E hia mano tāngata i tae atu ki te raki i ngā rangi whakatā nei, ki te poroporoaki i te rau matatiki o te kī nō roto mai o Ngāti Hine i a Ērima Hēnare. I te tangihana a Rāniera Harrison, ā, hei tāna mai ki au i mua tata ake nei, e tika ana kia muia ngā marae i takoto ai a Hēnare i ngā rā nei, i te mea he rangatira, he taiea, he tangata hūmārie i arohaina nuitia ai e te rahi nui. Tēnā koe Scotty, otirā tēnā koutou katoa. Āe mārika, kua whakarauika mai te tini me te mano ki te poroporoaki whakamutunga mō te manu korokī o Ngāti Te Tarawa mō Īrima Henare i te rā nei. Kua whakahoki nei ki te nuku o te whenua, ki konei ki Takapuna, ki Motatau i Te Tai Tokerau. Ko te poroporoākī whakamutunga mō te manu korokī o Ngāti Te Tarawa. He nui te tāngata ka kī kua pōharatia mātou. Ina pērā tā mātou whakaaro, kua kore e whai hua te ao te oranga o Erima. I whiwhi nui mātou mōna i ora. E arahina nei e ngā kirikawa rākau o Ngāti Hine mō te wā whakamutunga, i tanumia a Ērima Hēnare ki te whakatakotoranga a ōna mātua tupuna ki Takapuna, o roto o Motatau, i te rā nei. E mōhio atu ana ki tērā, i tēnei rā kua tutuki katoa. Kua herea katoa mai ērā karangatanga ōna ki konei, e kore e wāhi e mahue ki waho. He tino pouri, he whakanui hoki te kōwhao o roto ki taku ngākau i tēnei wā. Me ko Tāwera i te ata, ko Meremere i te ahiahi, ko Ērima e tiraha mai nei e whakamaharatia ana mō ana mahi i te nuku o te whenua. Ehara mō tātou, āe tika ana te kōrero, ehara mō Ngāti Hine anake. Mō tātou katoa, puta noa hoki Te Tai Tokerau, puta noa hoki te motu. Nui atu i te 1,000 ngā tāngata i pōi mai ki te aroaro o Tā Ērima whare tupuna i te rā nei, he tohu aroha mō te kura o ōna mātua, kua ngaro nei. Tēnā pea, me pēnei te kōrero, he roa te wā ka kitea anō tēnei āhuatanga, ka puta anō tēnei momo, ka puta anō tēnei tangata e tauawhihia e te motu katoa, e te Moana-nui-ā-Kiwa kua tae mai i te rā nei. Ko māmā hoki ngā mea taimaha e noho, noho runga ko tōna pokowhiwhi i roto ki tēnei wā. Engari, e kore e kapi hoki te, te mamaetanga runga i a au nei tēnei wā. Ka nui hoki te mamae. Ka nui te aroha mō tōna whānau. Ka uku mara, ka utangata, Runanga mai tātou e. Whakaaro tahi, kōkiri tahi ki te rangi e. He rau kūmara, he rau tangata, I āianei he hauhake whakaaro mā wai rā e taurima ngā pukepuke rau o Ngāti Hine. Kaua e kī, ā, kua pōharatia tātou. He iwi pakari a Ngāti Hine, ā, ka whakakīkīhia ērā whāruarua ahakoa pēhea, ahakoa ko wai. Whakaruhe te aroha ina ura. Kua ngū rā te reo o te manu korokī o Ngāti Te Tarawa e te pāpā e Erima, haere mai, haere. Rānira Harrison, Te Karere.